Чалахай иирнең, аарлығ чир-суғҷылар, харындастар, пиҷе-туңмалар. Добрый вечер, дамы и господа, уважаемые товарищи, братья и сёстры. Пиргал Иванович, вот вообще 25 лет не могу определиться. 1991 чылда Василий Иванович Чабанаев, ағаа мин, ол минің хырығым, мин андар килгем. Ну, хайди тіпчелер, кӧл пағыринда тур полбинчам. Ағын пир полча, мынаңар кӧп чирде тоғынып, в итоге решил заниматься написанием произведений, переводом с русского языка на хакасский. Ну вот, работая в аскизском телевидении, написал такое произведение. В детстве мы все знаем такую сказку, да? Стихи. Муха, муха, цокотуха, позолоченное брюхо. Муха в поле пошла, муха денежку нашла, пошла муха на базар и купила самовар. И мин сағынчам, пос тілге аны тілбектебізерге. Хайди ол пол парар. Сек, сек, хара сек, алтын харны аның чек. Сек чазыҷа парған, сек ахча чыхтап алған. Чырғалзар ол парған, чай хайнатчаң алып алған. Киліңер табырах, хуртаҷахтар, сірерні чайнаң мин сыйлим. Хуртаҷахтар чӱгӱргеннер, прай чаймахтарны іскеннер. Йо, хара хоосчы, ӱзер чірченнең, ах сӱттең, ирпеннең, ӧӧн хара сек, тӧреен кӱнін иртірче. Килген сексер чон пӱттір. Алғаннар маймахтар. Маймахтар олаңай нимес, олардың чоллары алтын іс. Аар ӱреккен сексер килген. Пір кӧдес мӱт ах кирген. Абахай хубағынах хайнатхан чистек чиңер. Чистегес чібіс ползар, сірернің ниме килер? Кинетін хайдағ-да апсағас, тӱктіг азахтары талтағас. Пістің секті пулуңзар тартча, хара холларынаң харбалапча. Парысхан ӧдірікче, ханы чағын ізібізерікче. Аарлығ аалҷылар, ползыңар, ірімҷіктің пазын кизе сабаңар. Азыра мин сірерні, суғарға мин сірерні, тастабаңар мині, хайран позымны. Хурттар сосханнар, тискеннер, улуғ тизіктерзер пытырасханнар, хас алтынзар алты азахтар туттың талтын чӱгӱргеннер. Орған алтында сіргелер, чааласпаспас тидірлер. Секірткес, секірткес, аттыхчатхан кізіҷек аттыххан, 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 тахта алтына кірген, тыманған. Пірдее хурт-хоос хыймыратпинча, хайран секке полыспинча. Аачын ірімҷік ойнабинча. Сектің холларын пағдаң палғапча. Аачын тістерін чӱрекке хазапча, пірелер парысханның ханын сорча. Сек морлапча, хысхырча, сиихтапча, ірімҷік харнын хычып атхырча. Кинетін хайнаң даа тубан хуҷухча. Холын ол табынах чарытхы тутча. Хайда, ээңей хан? Ниме чарабаан? Хорыхпинчаным, ир табан. Ірімҷіксер учухча, хылызын хурнаң тартча, чіке-чіке сегіріп, аның пазын кизібісче. Секті холынаң алды. Кӧзенексер пастырды. Мин чабалны ӧдірдім, сині хылдаң постым. Амды минің хылҷам хахаларға сағынча. Хурт-хоостар, сіргелер, улуғ тизіктердең сыхладылар. Алғыс, алғыс тубанахха, махачы табанахха. Кӧгерчіктер, хуртаҷахтар, кӧртегіледір чарыдахтар. Хатығ, ӧйі, хорый-морый хурттары толдыра. Тӱр кӱзірікче чазыда, прайлары назыр, назыр, тырла, тоғынмас. Сектің тобынах теңбіл салчадыр. Та-та-ра-ра, салчадыр. Мӱстіг Харағос иретче, ахчалығ ырғахтаң чӧрче. А харыс тастаң сосханың анда иртінместер, оралчадыр. Тазыладаң пӱріктер ӱр тастағлапчалар, ӧрбекейлерге сыынғылапча. Тарара, тарара, кӱлет салча машхара. Прайзы амды хаптыра. Хара Зек ирге парча, тобынахтаң хада полча. Хымысха, хымысха, азахтарың айаба, тізе хымысханың анда тәліп салча. Позы сынчатхан, тізе піцерче. Азахтар тохлапча, маймахтар ығырапча, тобынах пӱӱн хаталча. Чидігі театр минің чӱрегімде хаҷан даа, мин оларнаң хада хаҷан даа, хайди чӱрек кӧріністіг чох полза, хаҷан даа оларнаң хада. Ол театрда мин ол полчам. 25 час ағаа, 25 час мин хайди ирге парбасха полчам оларнаң хада. Че хада піс удур-тӧдір полчабыс. Чидігі, сірерні алғыстапчам. Аны чох.